Lanjut lah, lanjut. Mau batang nih. Mau lu? Eh, deh. Lu jadi bisa lo. Enggak ada. Apa bang? Jadi dah, sono. Lu malah orang lah. Malah kapan sih? Minta duit. Gua minta-minta gitu. Bukan minta-minta, mamalin aja lu minta secara paksa. Secara paksa mintanya. Om, ada duit om. Ya. Duit mah ada tapi nggak di sini dia di rumah duitnya. Ada kali dompet om. Nggak bawa, saya nggak bawa duit. Ah masa jangan bohong, nggak bawa. Nggak ada. Kepercayaan amat sih lu, lu macem-macem sama gua. Gue lu, berani lu sama gua lu. Gua bilangin bos gua lu. Bilangin sono. Nah, hasil, Dut. Malah lo nih, gua ditabokin. Tabokin siapa lu? Sama orang. Ini dia nih orang ini nabokin gua. Udah kebukin aja kita kebukin dua. Jangan, jangan. Jangan habis takut lu, kita berdua. Banyak takut, Dut. Jangan deh, jangan. Jangan habis sih. Lu baik bapak lu. Ini bapak gua. Bapak lu. Jangan, awas.